الله أكبر، الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ай бусалба вежарий, ас весет до уггар хьалха сайга а, цул тӀаьхьа шуьга а АллахӀ Дела кхерарца. Эцу АллахӀ Далла муьтӀахь хиларций, эцу АллахӀ Дала тоьхна хила долуш долу дозанаш лардарций а. Цул тӀаьхьа вай кхача а кхаьчна, АллахӀ Далла аьлла хила болуш болчу дарже: «ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا». АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: Шена муьтӀахь хилларш муьлш барахь дуьнен чохь, Ша бахкийтина хила болуш болу элчанашна а муьтӀахь хилла, уьш кхана догӀучу къематдийнахь хир бу-кх эцу элчанашца, эцу пайхамаршца цхьаьна эцу ялсаманен чохь хир бу-кх уьш. АллахӀ Дала даккхий совгӀаташ дина, АллахӀ Дала даржанашкахь чӀогӀа айбина хила болуш болу, Шена дукха безаш хила болуш болчу. Иштта сиддикъинашца, гӀазоташца ялсамани чохь цаьрца цхьаьна хир бу уьш, ма дика накъостий бу уьш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ай бусалба вежарий, эцу ийман декъалш дуьйцуш дара вай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамелехь билгалдаьккхина, ийман бохуш хила долуш долу чудогӀуш а дуккха декъалш хилар. И ийман дуьзна хьо вацахь, вуьззина ийман диллина хьо вацахь, хьо ялсаманен чу гӀург ца хилар. Иштта Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза а билгалдина-кх вай. Шу ийман, шу ялсаманен чу гӀур ма дац шуна, шу ийман диллина мел доцу аьлла. Цундела хӀара вай дуьйцуш хила долуш долу хутбанашкахь, вай дуьйцуш хила долуш долу белхаш, уьш маццал чӀогӀа белхаш ду аьлча, нагахь санна эттахь вай ледарло яхь, эцу ялсаманин охӀланах вай ца хилла герга долуш, эццул кхераме, эццул чӀогӀа хьалаца дезаш, эццул тидам шена тӀебахийта безаш белхаш ду шуна, бусалба вежарий. ЛадогӀий, кхидолу-м санна диц ма делаш, хӀара Ӏакъидат ю шуна, шу дега тешам бу шуна, АллахӀ Дала и дерриге белхаш кхочуш динарг бен декъалвийр волуш белхаш ду шуна. ДӀадаханчу хутбанашкахь вай дийцира, ийман диллина хила долуш долчу Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الإيمان بضع وسبعون شعبة», ийман 60 масех дакъа ду, элира вай. Эцу дакъош дуьйцучу хенахь хьалхара дакъа: «لا إله إلا الله». Шена Ӏибадат дан хьакъ долуш вац АллахӀ цхьаъ воцург аьлла, цуьнан маьӀна, цуьнан чулацам, и аларе дозалла мел бийцира вай. Цул тӀаьхьа эцу АллахӀ Дала кхоьллина малаикаш хилар, бӀаьрганегӀар туху замангахь АллахӀ Далла Ӏеса а доцуш, эцу АллахӀ Дала шена тӀедехкина хила долуш долу белхаш сихонца кхочуш деш долуш бохуш, иштта кхидолу белхаш эцу малаикаша тасаделла хила долу, и белхаш дийцира вай. Царах тешар, иза а ийманах дакъа ду, элира вай. КхоалгӀаниг вай дийцира тӀаьххьале хутбанашкахь: «الإيمان بالكتب», АллахӀ Дала тептарш диссийна хилар. Цхьадолу тептарш шен цӀе яьккхина, цхьадолу тептарш вайн цӀе ца яхна делахь а, АллахӀ Дала цхьа а пайхамар ваийтина вац, цуьнга тептар делла а бен. И тептаршех тешаш хиларий, тӀаьххьара доссина хила долуш долу тептар Къуръан хиларий, Къуръан доцург тахана дуьнен чохь АллахӀ Делера доьссина тептар кхин цхьа а ца хиларий, и ду бохуш хила долуш долу тептарш, уьш хӀаллакдиний, уьш хийцаний, галдаьккха уьш, хӀинца Делан тептарш ца хилар, и дийцира вай. КхидӀа дуьйцур ду-кх вай доьалгӀа дакъа, ша ийманах йоьалгӀа рукна хила йолуш йолу иза, الإيمان بالأنبياء والرسل, ахь ийман диллар Делан элчанашка а, пайхамаршка а. И элчанаш а, и пайхамарш а, уьш бакъахь бара. Иза ду хьуна ийманах рукн ю хьуна иза. «فمن جحد نبيا». Цхьа пайхамар харц винехь, и пайхамар вац аьлла цхьана пайхамар нагахь санна муьлххачо инкарло йинехь, иза вац хьуна ийман охӀланах, вац хьуна иза, хӀунда аьлча АллахӀ Дала бахкийтина хила болуш болу элчанаш, пайхамарш, цара цхьаъ харц винчул тӀаьхьа иза керстанал долу дела. «فالواجب على المؤمن الإيمان بهم جميعا». Ткъа бусалба стагана тӀехь важиб дерг хӀун ду те аьлча, АллахӀ Дала бахкийтина хила болуш болу и пайхамарш, и элчанаш, уьш берриге бакъ бар. АллахӀ Дала царах цхьаболчеран цӀераш яьккха Къуръан чохь, цхьаболчеран цӀераш ца яьккха. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан чохь ца хьахийна цхьаболу пайхамарш, элчанаш а бийцина, уьш берриш а АллахӀ Дала бахкийтина хилар, эцунах тешар вайна тӀехь важиб волу тӀедоьжна ду-кх. Вайна мегаш дац шуна, бусалба вежарий, царах цхьанна инкарло ян мегаш дац шуна, цхьанна Ӏоттар ян мегаш дац шуна, цхьа а охьаваккха мегаш дац шуна, ша берриш а АллахӀ Дела уггар бу боху, уггар лакхара гергара нах бу шуна уьш. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا». АллахӀ Деле керстанал динарш, Цо бахкийтина хила болуш болу элчанаш харц бинарш, АллахӀ Даллий цуьнан элчанан юкъахь къастам бан гӀерташ берш, цара ала, цара олу цара, оха цхьаберш бакъ бо-кх эцу пайхамаршех, цхьаберш харц бо-кх олу цара. «ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا», эцу юкъахь некъ лаца гӀерташ бохуш, АллахӀ Дала сийсаз беш буьйцуш, керста нах бу аьлла билгал боху уьш. Цундела, бусалба вежарий, вайна тӀехь важиб хилларг хӀун ду? АллахӀ Дала бахкийтина хила болуш болу берриге а элчанаш, пайхамарш, уьш бакъбар. Элчанний, пайхамарний юкъахь къастам буй те аьлча, Ӏеламнаха къастам бина царна юкъахь. Массо а элча пайхамар ву, амма массо а пайхамар элча вац аьлла. Элча шега керла дин даийтина, керла дин дӀакхайкхо ваийтинарг ву, ткъа пайхамар эцу элчане а боккха кхидӀа дӀакхайкхо, кхин тӀечӀагӀбан ваийтинарг ву. Цундела вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар а волуш, элча а волуш хилла ву иза. «فالحاجة إلى الأنبياء والرسل عظيمة». Делан элчанашка хьашт моццул ду те аьлча, латта букъехь болуш болчу нехан тӀех доккха ду-кх. ЧӀогӀа хьашт бу уьш, хӀунда аьлча хӀара дуьненан неӀалт аьлла ду, и Делан нур, эцу элчаналле хила долуш долу нур шена тӀекхаччалла йолу меттиг йоцург. Иштта а и элчаналла шен даг чу кхаччалла волуш волу, эцу АллахӀ Делан лай а иза а хӀаллакьхилла ву-кх. «والرسل هم صفوة الناس». Нахалахь уггара цӀеннаш бу и Делан элчанаш, и пайхамарш. АллахӀ Дала хаьржина хила болуш болу нах бу уьш, Цо хаьржина уьш шена а, шен лайшна а юкъарло, царна юкъахь юкъарло деш. «فلا صلاح للناس ولا فلاح إلا بالإيمان بهم». Дуьнен чохь а, кхана долчу къематдийнахь а ирс дац шуна, цаьрга ийман диллина мел воцу, цара аьлла хила долуш долу некъ хьалаьцна, эцу некъа тӀехь хьо дӀавоьдуш, ларх дӀавоьдуш хьо мел воцу. Ткъа элчанашка ийман дилар муха ду те аьлча, «هو الاعتقاد الجازم والتصديق القلبي بأن الله عز وجل أرسل رسلا». Цхьа а хьайн даг чохь шеко а йоцуш, хьо теш хилар ду хьуна, АллахӀ Дала элчанаш бахкийтина хилар. Цара кхайкхина хилар АллахӀ Дела цхьаъ варе а, ширк Ӏаддитаре а. «وأنهم بلغوا ما أمرهم الله تعالى بتبليغه». Иштта цара хьакхачийна хилар АллахӀ Дала шайна тӀедиллина хила болуш болу кхайкхам, эшам боцуш, я шайгара тӀетоьхна хӀума а доцуш. «وأنهم معصومون من الخطأ فيما يبلغونه». Иштта и пайхамарша, и элчанаша АллахӀ Дала шайна тӀебиллина хила болуш болу болх, и кхайкхам дӀакхайкхош, эццигахь уьш галбовларх АллахӀ Дала уьш Ӏалашбина хиларе, иштта къинош дарх АллахӀ Дала уьш Ӏалашбина хиларе, цунах хьо тешар. Иштта ахь тешалла дар ду хьуна, хьо тешар ду хьуна, АллахӀ Дала хӀора умматана элчанаш бахкийтина хилар, пайхамарш бахкийтина хилар, уьш кхойкхуш АллахӀ Дела цхьаъ варе а, и Ӏибадат АллахӀ Далла хьовзадаре а, керстаналла Ӏаддитаре а. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد بعثنا من كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت». АллахӀ Дала боху: Ша хӀора умматна вайтина-кх элча. ХӀора умматана элчанаш бахкийтина Ша, АллахӀ Далла цхьанна Ӏибадат делашний, тӀагӀутта кхидерг Ӏаддиталашний аьлла. Иштта хьо тешар ду хьуна, бусалба ваша, и пайхамарш, Делера салам-маршалла хуьлда царна массарна а, уьш даиманна а бакълуьйш хилла хилар, даиманна а дика белхаш беш уьш хилар. «أتقياء أمناء», тешамеш хилар, шайгахь цхьа а ямартлонца хӀума доцуш, АллахӀ Делах кхоьруш уьш хилар, шаьш дина болуш дуьйна АллахӀ Дала къадарх Ӏалашбина хилар цунах тешар. Иштта хьо тешар ду хьуна, церан кхайкхаме юкъаралла, юкъахь дерг иза АллахӀ Дела цхьаъ вар хилар. И Ӏибадат цӀенна АллахӀ Далла хьовзадахьа дезар. «ويجب الإيمان بأنهم بشر مخلوقون». Иштта хьо тешар ду хьуна, уьш хьо санна догӀмашех хилар, хьо санна яа, мала, кӀадбала, массо а хьоьгахь долу сифат цаьргахь хилар, делахь АллахӀ Дала шайга вахьйо дилларца а, АллахӀ Дала пайхамарш, элчанаш харжарций оцу белхаца уьш базбина хилар, амма АллахӀ Делан белхашех шайгахь хӀумма ца хилар, вай малайкашкахь ма-аллара, АллахӀ Делан белхашех хӀумма цаьргахь доций. Иштта элчанашкахь АллахӀ Дала шайга делла хила долуш долу элчанал доцург хӀумма дац цаьргахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم». Церан элчанаша элира шайн къоме, шайн кестнал деш хила болуш болчу, шайна дуьхьал бевлла хила болуш болчу шайн къоме элира цара: «Тхо ма дац шу санна догӀмаш бен. Тхо ма ду шу санна, адамаш ду тхо. ولكن الله يمن على من يشاء من عباده». Делахь а, АллахӀ Дала шен лайшех шена дукха безаш хила болуш болчарна дика боху-кх, уьш ойу-кх АллахӀ Дала аьлла. Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала боху Нухьас аьлла хила долуш долниг: «ولا أقول لكم», аьлла Нухьас, «ولا أقول لكم عندي خزائن الله». Ша ца боху шуна, элира цо шен къоме, АллахӀ Делан белхашех шега цхьа а хӀума ду ша ца боху шуна. «ولا أعلم الغيب», ша ца боху шуна, къайле хаьаш ву ша ца боху шуна, хӀунда аьлча къайле АллахӀ Делехь бен йоцу дела. «ولا أقول إني ملك», ша ца боху шуна ша малик ду аьлла. Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн элчанега Мухьаммаде, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, омра деш, хьайн къоме дӀаалалахь аьлла аят доссийна-кх: «قل», хӀай Мухьаммад, ахь дӀаалалахь. «قل», ахь дӀаалалахь хьайн уммате: «لا أقول لكم عندي خزائن الله». Делан белхашех хьайга хӀумма дац алалахь, хьайн кара хӀумма дац алалахь, «ولا أعلم الغيب», хьайн къайле ца хаьа алалахь хьайн уммате. «ولا أقول لكم إني ملك», иштта ахь дӀаалалахь, хьо малик доций а, царах и санна адам дуй а. «إن أتبع إلا ما يوحى إلي», ахь дӀаалалахь, хьайга вахьйо дина хила болуш болу бохх, и дӀакхайкхабар доцург, хьайн карахь кхин хӀумма дац аьлла дӀаалалахь. Цундела эцна вайн хӀун билгал долу, бусалба вежарий, къайле хаьаш верг АллахӀ Дела хиларий, я Ӏибадат ша дерриге АллахӀ Далла хьовзо дезарий. Цул тӀаьхьа эцу элчанашкахь, Делера салам-маршалла хуьлда царна, церан хьокъехь хила йиш йолуш хила долуш долу белхаш. Уьш муьлхаш ду те аьлча, уггаре а хьалха элчанаш хир бац питанаш буттуш. Харц дерг дуьйцуш хир бац уьш, хӀунда аьлча АллахӀ Делан гергара нах бу уьш, АллахӀ Дала шен халкъах хьахаьржина хила болуш болу нах бу уьш, шена а, шен лайшна юкъахь юкъарло дан хаьржина нах бу уьш, царел а чӀогӀа тешам болуш цхьа а хила везаш вац-кх. ШолгӀаниг ямартло цаьргахь ца хилар. Элча хир вац цкъа а ямарт. КхоалгӀаниг а пайда боцуш хила долуш долу хӀума, цхьа ледара хӀума шайгара ца хилар, муха хуьлийла иза. Масалан, къайлаха нехан зудчуьнга хьежар. ДоьалгӀаниг а шайн къамелехь ирча къамелаш деш хилар. Пайхамарш хир бац, Ӏалайхимуссалам, шайн къамелехь ирча къамелаш деш цкъа а. Албаладату, иштта шайн кхетам а гӀийла болуш. И бохк хир бац цаьргахь. Массо а пайхамар, элча хилла-кх шен эс чӀогӀа долуш, хьалацар хӀума чӀогӀа долуш хилла иза. Уьш бегре а. ويستحيل عليهم الجنون, иштта жине хьу хьекъалх бохар галбовла, и бохк хила йиш йолуш бац церан хьокъехь. Иштта церан хьокъехь хила йиш йолуш дац шуна нахана уьш жирга хетар болуш, наха цаьрга къаьхкар хир болуш болу цхьа а цамгар а цаьргахь хила йиш йолуш яц шуна. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما بعث الله نبيا». АллахӀ Дала цхьа а пайхамар ваийтина ма вац хьуна, «إلا حسن الوجه», шен юьхь чӀогӀа хаза йолуш бен, шен юьхь-сибат чӀогӀа хаза долуш бен, «حسن الصوت», шен аз чӀогӀа хаза долуш бен. «وإن نبيكم أحسنهم وجها وأحسنهم صوتا». Баккъала а, шун пайхамар, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша вуьйцу цо, царах уггар хаза юьхь йолуш ву шуна, царах уггар хаза аз долуш ву шуна, боху. Абу ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, пайхамаран сахьаби ву хӀара: «ما رأيت شيئا أحسن من النبي صلى الله عليه وسلم», шена гина ма дац, Делан Элчанел а хаза хӀума гина ма дац шена. Цул а хаза хӀума гина ма дац шена. «كأن الشمس تجري في وجهه». Иштта хаза юьхь йолуш вара иза, и юьхь чӀогӀа къегина вара иза, и мичча ваьлча а малх цунна тӀе хьажийна болуш санна, оццул чӀогӀа къегина юьхь йолуш вара иза. Иштта Джубайр бин МутӀимас дуьйцу: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ والطور». «والطور» боху сурат доьшуш вара Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فكاد قلبي يطير من جميل صوته». Шен дог а тӀема даьлла герга дара-кх цуьнан хаза долуш долчу азах аьлла. Иштта хаза аз долуш, хаза юьхь йолуш хилла вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма, масалан, хьалаьцча, Аюб-пайхамар хьокъехь дуьйцуш хила долуш долу белхаш, цунна тӀе нӀаьнеш и вууш хиллера, цунна тӀехь бош болу нӀаьний охьабоьжучу хенахь юха хьа а оьций, ай, Делан халкъ, АллахӀ Дала хьайна делла хила долуш долу ризкъ кхидӀа даа бохуш, и юха и нана шен дегӀа тӀебуьллуш хиллера бохуш хила долуш долу и белхалш, церан цхьа а бух бац цхьана а меттехь Къуръан чохь я суннат чохь а. ХӀунда аьлча пайхамарш, элчанаш уьш муха хила безаш бу аьлча, Делан халкъана цӀена хеташ, царна дукха безаш хила безаш бу уьш. Вай ма-аллара, хьалха ма-аллара, и нах къахкар болуш, цхьа а хьажо а, я куц а, цхьа а хӀума а, гӀиллакх а, нах къахкар болуш цхьа а хӀума цара хила йиш йолуш долу дела. Цундела иштта хила долуш долу белхаш дийца мегаш дац, уьш хьадийцина исраилияташ ду уьш, жуьгташа юккъехийцина хила долуш долу белхаш ду уьш, кхин Нухьан хьокъехь кхин галдаьлла къамелаш ду жайнашкахь дуьйцуш, цхьацца юккъехийцина, я жуьгташа юккъехийцина ду уьш, массо а пайхамарш хьокъехь дуккха галдаьлла къамелаш до цара, амма вайна хаа деза-кх, бусалба вежарий, пайхамаршкахь хила йиш йоцуш хила долуш долу белхаш, уьш вайна цхьа дагар ма-дарра, нагахь санна царах цхьаъ далахь, и харц дуй, цуьнан бух боций хаа деза-кх вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу пайхамаршца, шен гергарчу нахаца дӀагулдойла оцу ялсаманен чу. ТӀедогӀу хила долуш долу хутбангахь АллахӀ Дала пурбалахь вай дуьйцур ду, АллахӀ Дала бахкийтина хила болуш болу элчанаший, пайхамарший юкъахь уггар сийлахь верг.